Ningol kampre khangna khanglaw lawrae. Ima pai khong mangakna kuino aduk thina khangidubo kudai kudai soke. Asi haraga turaga leiriba Ningol gi manakta phamtharae. Ningol na keshi sokti khangba khaktene. Asi haraga tapna hogalae. Pai khong bana oh aduk thina ayubada khanglidubo kaiginoba. Aigi mangda leplerambadu khangbani adu kaida chatuino dai pai khombadi nanguna balaini aidi kaige noindom chana haitribo Ningol gian ngawna haidina kaiso dom chana de ngonda adude maina izarsani adude ichelage hayingdo ikoi babala nina nana khara indom chana tamo adude ichelage si haram laga nomi Ningol da hafet ingamaga gari do thauraga chakri ngakta durba tara kum toge toraga muthu garami makuk mami samnadaba mayam haraga asi haraga Ningol mayam de lai Ningol na jangpada Anita tholokpa ubada Ningol tapli kaujare domcha Anita na kaino kadai chatuno kaigino kaidoga hebano khanglaga kestorida adu horin indom chado thingadi hauji chatputi satorebu wamda heuge kari mu haidino nido erini ne leijego piningai gamta aduginati dapai kombado aduna hai moi babado indom chade lakani hai si haigi togani Anita wakhal tarduna nukmi Hoine aying lakni haigum tawbani ahidi khawbu kawthoklure adu horen ay halagane nanga wari aruba masado leko ay chatlukige horen wari sasi asi haram laga nokfet ka toraga Anita do thokri Ningol ingawngawna ay kokangawsida ngasi ayna thengnaba misingse loyakpada nokfet toraga loyna chaki ay khoi Mami tu na haifet akoi badi yang laga. Akoi bisombi sesu nok langa chakine. Kana de abo ki champut putluke imung da change. Asi harga imung da changkre. Somdana ningthi college satlubadagi mayim dalakpani. Ningthi ngarang nahandagi masado khra nungaitana leibani. Adubu mama mapadadi haidabana machagi nungaitaba khanglamde. Ningthi nasu yam kana ngamdabu oidabadu da haidabani adubu ngasidi college atnubarara masadu khangson sonba oina tawi yengbadasu mayingdi khara tari masadu ngamda college tagi mayimda lakpani mayim yoraga mamabu leibrane kawi Ningol makhol itaptapna imau kawbadu tadabaduda Ningthi magi kada changlaaga phamungdi hiptharae Makok tu sungawbada mami tu isilaga lei sungai hak tumina lerambadagi mama kauri imau kauje haibatangni tadi tadre panthoidu Ningthina kawbadu tappagira mana leitabagina khangdre Ningthi makok tu ngawba henjilakpada mami tu chena usilaga makhutuna marai aduga mamasu leptuna kaujari Ima nang kaida lege ai kinum torem tulao imau pandoisu Ningthina korokpadu taramali machagi kada senslaga Ningthigi mataudu ubada pakhatna panthoina chen kaidori ha kaidoragi nangbo Ningthi kapna Ima ai kok sem ngawi ai kinum tori babam ta ko baba koge Adunang kappadine henjilakani kapatu uko asi harga loyada phone tawi alo tabro yumdam talao aikoi chendo makok ngawi na tawleiri amta thuna lao phone do amukak laga Ningthi dam onsilai chen lengan ko tumina layu babala ani asi harga machagi manakta phamlaga makok tu tapna nanbi Ningthi tumina laikre Asunang hekleiraga loya sulai atuka machagi kada changlai
Loya ipa pakhatna Kidori sathubi kidore Panthoina Maku ngawina tawlere misini ai su mathakta philoi silubani aduga changakpada samaina tawlere mi Thubi doctor sasi Chatpa ngamdau mandi mamit phawba pangba ngamdraka sida kamaina doctor da puduino sida kausi Fore aduna forani Ase haraga phone da tawraga doctor gaukhri Doctor lakpa ngaibu oina mama pa ani du machagi manakta famlaga wari saraga lei Loya matha sana ngarang na handagi masase ngamdabu oiramgani mana ngamdraga haidabasi ore Panthoina Khangdrida Asumaina sum ai hama matamda tawrise amukta mamutana fazane yengthokse ai yam pakhatli angangse masanaga masa sonbane Kuisu tawreda yam khanjingano Panthoi hiptuna leiba masaduda amu onsilaga Bhima nangbu khara farabo Ningthi wadi nganglakte adubu khara fare haibaki sign tawrai Tanjaduda loyana gaukiba doctor do lakpagi makhol tabada loya kadudagi prap thokraga punna amu doctor duga ningthi gi kada changlai aduga tumduna leiriba ningthi da ngahakeng laba matum doctor duna hai angangse sumaya sum tawbro Panthoina marak amuk tawi toina di tawde adu doctor angangse kaisi thudopa tawde ko Hojikidi kaisi thudopa tawde ado angangse hospital da chatlaga amta yengtho hojiki oinadi aini hidak ama thajaram labani aduna kaisi dawroi Doctor kaidu yaurage aisai bangamde aduna athubudi yengthokse ado ngasigidi thudopa tawreida aduna isu chatlage Loyana Fore ai thinduki doctor Doctor do chekraba matung Loya amadi magi nupi Panthoi phamlaga wari sari Panthoina Channa sumaina tawise amta phajani yengthokse ai bangpadu pakhali Loyana mo Kuisu tawreda mama nangna maru nama pangkhanda khanjali Mohiba ai yam pakhali Matam kuina nangai isa yaudana awaba kaya khanglaini adubu aikhogi awaba se ubiduna isurna ichama pibiri aduga hojikna ayam pakhali aikhoi chengi matause hayamuk chatlaga yengurasi hoi ayeng chatlurasi adu angang manakta ngi hekta lerisi chalo Panthoi phamlambadagi tapna hogalaga machagi kada chakri Loya sor asawa muhandoklaga phamlaga lehawi Panthoi machagi kada sanglakpada ningthi do phamungda hiplaga lerami tumbadi tumlamdre mamito pangthoklaga lerami Panthoina Chan nang khara pharabo kaisi tawdrabo ningthi na tawdre kamaina horino dubo aina college salakpada horakpani ngarang na hankidigi nasada horamani nasada nungaitradi kaidogi college salino Sum kaisi tawra oidrana chalubani Pharise ngasi ore hayeng khaidi athuna tawnuko nasangamdradi chatkano Hoi Phare edudi mama chak thonglukige ado tumsingdanuko Panthoi du kadagi thokri ningthi su magi phone da lawraga langlen da call tawi langlen su satwar Hello ningthi na How Kaidorige Langlena Kistodi Sumpami Ado Equida Larry drop Lakdoni Gano Lakni Dayo Lakani I sing around the handaki Sase Kangam daba Aduki Laktabani I hang the Lakdoni Ata Langlen Nang Dinuaiti Nang Long Kitisi Adobu Toy Boyki Mama Badadi Kiso I drop and a drop Heidi Phare didi nungaina palo ado tamthindo nangdi nugaiti college su sunga kara khidre kaidobugi nungai triba tomthinde sung nugaiti haiba ningthi aina lohongdorise mana tohanbani mana ohenbani ningthi ngakna kamaina
Tom Tinda, Thoibana Ayamadi, Maki Wari Pumbaliduna, Kangan Badaki, Tom Tinda Kambadaki, Tabakse Tokibani. Asi Haraga, Wari Hori. Tom Tin, Moyanga, Mamati Lula Halapada, Thoibaga Wari Sasaiduna, Moy any Hanakiba, Mapam to the Lai. Thoibadi, Hanalak to the Tom Tinbu, Naituna Lerami, Adabu Tom Tilaku Ubada, Punapamina, Wari Sabahori. Thoibana. Bye. Jan Vidina Nana, Upay Matorga, Langlendo, I go to the Sissino. Howsy, I number block the tummy, Bob Honova, over the phone tray. Tom Tina Massimum, Wabu Bungamuja. Gumni, I Massimo, Mabu Pura Chelagi. Nangi Mabuanadi, Mabu Hanagum, Amutativirity. Bye. At the door, Housity. Curriculum authority. Toragana, Wiki Manakale. I long limbo wood in the journey. Why? I long lay them Nuxi. I keep on Sita, quite a hundred Nuxibani. I Mabu am Nuxi. Mabu kind of Bungumwe. Curriculum, Mother took me to a credit. Why? I get a rebel or any. Tom Tina. What am I know? I lay city. Langlendo, I go Turkey. I took no anywhere sano. Law, great hero. Langlendo was at Lursey. Langlena Atitake Isu, Tom Tina Toglo Hypothetui. Moyani Garido, Tongan Torpanina. I tell you already the Kandi. I take it Tom Tina, Toibuga Chamtogno, Manan Yam Nuxisabani Haram Laka. Aibu, Magimanaka Tanam Laka, Machi Kibani. Ninki, Langling water to Minatari. Atitake, Toibuki Chakrita, Aishapani. Nintina. Parisato, Yari, how credible, Ado, Nangi Garile Hino. Langlena, Yari, Nangla or Hebony, leave you heaven a day. Oi, hoi, Pari, Elage got today. Nangi Tabak Matin Kra, the or so, Bang never. Yari, Karangano. Pari today, I hang lagi, Ado, Tamagi go. Oi. Gold Duka Cree. I took a Grisangi, call up with Omo, said by Kali. Nintina. Hello, Grishana. Can I go say no? Langing the sun and money. Could you say, why the law have? Nangso, Lally Long Doravanina, home Givari di Sadro. Sadi Nangso. Sarani Kamini, no in the piggy, a malunga dinner, head to Huning Boriga, Yamsana Dine. I bari sabiri diba. Nangli kangi ni pigi meremda. Adu wadi nang yamung dina. Masak siga. Adu nang lohong ni ngasne upay te. Ay napiti baga ngong kireba. Yam ngog do wat leva. Adu bukti nang kang kodo. Ningti prok sak na. Saktati nasak tuga pam de. Kamjuri be managul. Kari kangi ba? Ha, kari kangi no ba? Ay pamido. Ningti Grisangi Matu to the Makuk Noram Bagadu, Loina Cree. Ibungo, Nandi Free the Feed of Alba, Pam the Kangaba. Grisan Sukarim Narga. Pam the Vigi Uramini, Aina Habaga at Yarido. Kadi, Nanda Habagaida, Yari Baina. Loina, Sani give among the Queen of Saba to see, Netra, Aina Haba, Adumili, Adu a bomb begin a trouble. Yarina, for the tumble, young worry. Nang I found the bomb say, cut never. Bema, never phone tumbling to dog, come never. I get you to be river. Ning tea, phone the set Kaklaga. What home in the come dinner? Bama many housity. I say, Harga Fondo, Nakanda Muktamlaga, Matenta, no fed a Muktawi. Some then aggression so, Nintina phone Kakiva, no me, not me. Masuk tuga, I know a bitter day. Mayung Gasupan Bakangloy, country.